Senti un po', ma tu ci sei o ci fai? Hmm? Dice a me? Eh sì amico mio, mi sa che dice proprio a te Ma tu non derretta le malaringue, sii te stesso Perché tu sei ciò che sei Perché tu sei l'unico grande e immenso ci sei! Senti un po'